Takhuk tei bukhuk song, chwng Kok Tripura ni haino hai chwng ground zero report, bwskango chongmari phai tongkha ADC chongmari. Chwng o chongmari no twiwi chwng tini joto lukurokno Kok Tripura ni bisingtwi phunuknani bagwino chwng tini haino hai Khowai Tulasikhor ni bisingo kwlaijak Twi Baglai Tipra Bosti. Tipra Bosti kami o chwng phai sopaikha. Lukurokno o ADC chongmari o sabono kwplai khaina na sabono kwplai khaiya ba abono twino chwng tini o Twi Baglai Tipra Bosti ni takhuk bukhuk song bai chwng o kokno no chwng tini khna lainai, norok bo naitongdi choyaui Kok Tripura. Abijay Nazar ni Abijay. Sagra de, norok je bwswk jora twi norok to oroni chagra rok. Bwswk jora twi chini odhikar, chini sason, chini manthai, abo hai rokni bagwi norok bwswk kok sana muchung khe sagra de. Tai tamo sajak ba. Wairok gusung gusung tongkha. Gusung tongsi chwng, kukai chamang, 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 kau khe bolong kha, bolong hakra kwrwi kha. Kukai bo pusoliya. Pora suna chere khene khene bo bolong bisingo. Lama chaya sini, twi kwbwi hok kwbwi. Basar khe chwng asama khe chwng bazar thanglai maya. Twi kotor khe thangmaya bwle. Ebe bekar khlai ma tongnai. Hwnkhe twi kotor phuru khe norok borok tongwi tong? Irba to kota. Twi rangni bazar. Kisa khe twi rang khe se thangsinai ko. Hwnkhe norok jodi bazar ni phai phuru rogo watwi rok bai twi kotor rok phuru hwnkhe? Ma tongkha ta. Lama aswk ma tongo. Lama aswk ma tongkha, twisa komin thakai phai lekha. Ai ri sidrok, thoi ri siye, hati rok poja rok siye kebei khe phai lekha ta. Ei se Choitro, Bwisa, Pus baksa sa sa kisa kosto kom. Jokhon to watwi ni kasi tongo, watwi phainai tongkha, kaisa onek kasi bijal phaikha. Onek berao, berao, onek bijal phaikha. Kuk khaibo mai manliya. Kono jaga bo chwng sire khwlai pora suna khaibo. Lekha khai tongo. Maidami pass, 12 pass khaise chwng bekar. Kunta manya chwng. Chakri bikri manya. Nono jaga lekha pora gwnang rok le to tong, BA pass rok, MA pass rok. Bes phaila kre mane 12 pass ja tongo. Madhyamik ba phorai rok sero tongo. Ahok rok tei pori bai kha ta. Ese pori bai kha, ko mora joto ani yung se mo, ani yung, ani mona yung se. Joto pora gwnang ma. Hwnkhe tabuk cherai rok le oroni bahai khe school kwrwi, bwtwi khe bo jaga school thang pori lai. O Kodrik pora wngkha uro. Khabang tung be school khungsa, oro pa thama pori. Oro thapra no wati khe thamya. Twi Baglai school thama pori yo. Wati khe thamya pori mya, nuk ma tongnai. Thamya, ta khe bono kota. Tau se, tau khai. Wati kri le, tau khe thama dro. Oro khe thamya. Hwnkhe norok tabuk je hapang khai tongnai, borok hai sorkar, IPFT ba eba BJP, kwnwi sorkar kai khai phaimani jorao norok abo hai dabi daya rok norok khe sankha. Ang sankha, samma buko, mama nung niya bli, kaisa swngnai je mama kri bli, kono khan jiga dero se do, gunto se miya, se ga gunta maya ko. Norok sanphuru rogo norok no tam rok kok ri. Agi khe sankha, ui, ta sade bong kok khana tong rok je, merkha poli dini bwsa ba. Bisi 12 ya, maide pass khaile bai chakri miya. Omo na jolja ma hiyo. Ta maide mi ta 12 se pass khaile ani chakri miya. Omo na ani se rok bairi thangkha sruk. College por thangkha, ani masa thangkha bairi yo. Samiri sabo thangkha bairi yo. Ani mon thangkha bairi yo. Hingke tabo ko ani mon sala. Bo bairi thangwi, ki tabo se berai phaiyo bo. Joto huk khai miya. Chwrai bai pori mani hingke ba sadu ati maja manya bele, be huk kaisa silne bele. Hingke bari khe to oba hai sadu ati mani kalma khaija mane ben deyo malai ma gosi ma godiyo. Mun se ba godiyo tama kai sintri sabi rok. Kai u gari gari twi muri phere mui kuthum. Je mamani sajnai rok borok no sagi. Je mamani ta masi bara jok. Hwnkhe norok tabuk je bwskango je chongmari phai tongmani. Bwskango je chongmari phai tongmani le norok tabuk chongmari rogo le norok sabono kwplai khaiwi norok sabono uansugwi tong abo hai rok kisa sakha di. Je hani bugra hano na. O to je khnamani kono iri manya, kono jak khnango, chini bugra jotono bono ta khai chwng kwplai khe ma honai. Ang ye sailai ta, bono se bur mar nai. Kono bosoro bubagra phaiya. Khnaiya. Phaika to bubagra phaika. Abo hi tungmani lai tungmani ta. Birok se jotono kok kusa hiye. CPM, TPM, BJP, TJP. Party khe khlaio joto bo. Nungni kwtham khe party kwtham. Khlai bini lekha bili. Tei tama khe party khlaino sini hache kwmaro, kwmaro, kwmatwi, kwmatwi nusi. Hingke to jokho raja sini hani bubagra phaika bili. Hingke bini sa sung, naiya na bubti ati. Abo hana bo lam lam larmiya. Khe sung joto bwsa khe bono sung. Sungsar kha khai o kha phai te pai jayo sung sono dangar ba hai umu kisa muisa phar khe to bo phamai thanai bile. Ebar bagai bono phanani khe joto chungai tong. Hwnkhe abono norokni je oroni o je abono swngthai, o parani lukurok tabuk eba oro kwbangmano jwngjalo tongo. Obo hai jwngjalrokni yakaknani thang khe norok bo bahai khe yakakjaknai? Obo to je dunia bo twi choli ma choli sinai ta. Abono norokno to kwbangma borokno thwng kwrwng thwngnairok kwbangma. Thwngnai bo to phainai. Kwbangma no nokno kok rwlangkha. Chwngno vote rikha hwnkhe chwng norokno chwng dabi daya sep sap khainai, lama rinai, twi rinai, nok rinai, hok rinai. Abo hai to kwbangma no kok rwlango, election phaikha hwnkhe. Haiya diba? Hwnkhe abo hai rwlangma bisingtwi no tabuk nokni o sep sap to bisingtwi no tabuk bubagra bo phai tongo, chini ha. Chwng dabi daya manma bai simi bo wngya hinwi ang le kha khaio. Hwnkhe abo norok bo bobo hai rok uansuk. Chwng khitai nok khungsa ba chini nok khungsa chini ha se nango. Khe ha narwknani thangkha hwnkhe, hano chini sason khainani thangkha hwnkhe, sabono kwplai khai rohor hwnkhe chini ha manai, abono norokno sachidi kisa. Ha nani hwnkhe chwng sini aswk sini raja ta. Bubagra bono. Hwnkhe chwng tabuk bini kaisa no chwng muni tong phano. Naiphaikhe chwng jao chwng nuk nongnai bile na. Tari se chwng phaikhe sungwi janani bile. Oboni sini lengku tai sini asol sini pram khe bro sini nuk ha. O party to kono kusung kusung party to sal saya mane. Bobo nai nai khna. Lere khna. Kono kusu jaya. Akhe je khasimani. Khasimani sung thika tabuk. Buskang khai sago, sarai khai le, opter nai, opter nai sago. Hingke bur pai khai, nono tai nunliya. Siniliya ta. Burum sike teke nono sasinai. Opter nai, opter nai sanai. Sabo. Hingke ADC sini. Obo mari tamo nai. Kaisa bo thai bajinai. Wansa cha ha kwrwi, tomo sa hai nukha hamani. Obo tiri ba. Swngkai wansa ni muni hai ma thungsio. Swng ha se mali, swng namle swng Tripura ha mali ko. Wansa cha ha mali wng tong twi tabuk wng tongkha. Swng kubultwi, kubultwi, kubultwi nukha. Bo tini ulo bo swng thansa kwrwi. Ei. Ei, bosa kwrwi. Swng thansa kwrwi mai sob twi wngo. Kaisa obtwi thangkha, kaisa obtwi thangkha, khai. Swngkhe tamo swngkhe gara swilaiyo. Kotor swilaiyo swngkhe kotor. Obo se swngkhe kotor swilaiyo swngkhe. Hano swng naiya. Swngkhe kotor swilaiyo, han naiya swng. Omoino swng ha kamanani nai tongo sini. O sini raja kra kha bwle. Tomo bwle sini raja ma kra jok bwle. Sini bubagra ma kra jok. Tei han ma kra jok. Revolution duto nung bubjin jok. Se rok sono ner sugo phai kase ner soi nung sa yep to pha. Dabura yung sini ha kamanai pha. Se raja ma kra. Raja to kwbangma mukti khiklai no bo to kabjak. Raja to protiti no bo je kunu saka o thangkha no bo mukti khlaio. Tamo Tiprasa thansa khainani bagwi. Ei, abono no norok le abono nugwi rogo nokni bwkha rogo bo bahai kha khamani phai. Abo nui sa swngkai abra ho khangai bwkha ho nangmani hai joli tongjo. Ho kha khai bwkha tongkha. Chai bo mai. Hoya hai. Tumi mudu thaya hai khe twi tong. Do hwnkhe kaka bai kok saimani muchung to chwng khnakha oroni Twi Baklai kamini kaka bai oroni Tripura kaka bai chwng kok salaikha khnakha, belai kheno kha khamani kok, bobo sai khnarikha, bwskango chongmari o chini bubagra no no kwplai khaiwi chini hano chwng rokha khainai hinwi borok bo o kokno sai khnarikha. Chwng tai oro kebono chwng uansukthai kwrwi hinwi borok bo sai khnarikha. Hwnkhe norok naitongni choyawi chini kok nini kok jotoni kok, Kok Tripura. Hambai. Rok mane jwngjalo tong tabuk, sep sap rok manwi tong aborok sakha kisa. Matha do tamo matha tabuk chwng je raja bwrwi chole nuk khungsa khungsa malaikha. Hingke rega kaham rok sanja sai chalaikha. Hakhe tam mana tongma chwng. Hakhe tam mana khe. Rega kam to wngkha, mane jotoni bagwi no rega. Jotoni bagwi no. Abo nwng CPM wngkha, BJP wngkha, IPFT wngkha, jesa pono khaikha hwnkhe to rega to rega jotoni rega to mantha tongo. Aboni bisingtwi tei rega ni bade o tei norok sep sap rok bo bahai rok je tabuk sorkar tong tongmani bisingtwi tam tamo nokni dabi doya rok besibak manbaikha, abo hai rok sakha ta. Manma manya norokni bisingtwi chwng khna sinai. Baksa baksa kama ngai sakra. Tam mane chwng nuk rok je kwtal phaimani ang to maya kho, tei kamini borok nuksa nuksa ma pailekha. Hingke tai seso rok khna tei wngo. Hingke bata bari khna wngo buko. Uksa thangmani se 2 mas, 3 mas se hajar kaisa mai phi. Bo hai saimya ta chwngbo. Mane mano ha, hai aptire sao. Onek borok bata kwmai. Onek borok bata kwmai thangkha. Hwnkhe nini le bata da man? Mai tongo. Bwswk man? To hajar kaisa masi hajar kaisa mai tongo ta. Bini bumung tamo? Borendra Tripura. Para hwnkhe? Tripura Bosti. Tripura Bosti. Twi Baklai. Twi Baklai. Hwnkhe norok tabuk bwskangni chongmari rogo norok sabono chongmari o kwplai khainai, abo hai rokno norok bai kiya kok salainai hinwi chwng tini o twi nokni Twi Baklai kami o chwng rutugwi phaikha, hwnkhe ta chakra nwng bai khoroksa chwng malai phaikha. Tabuk chwng nini khuktwi chwng khwnanai sakadi, bwskangni 6 tarik chongmani rogo, ADC chongmani rogo norok sabono bo mari o kwplai khainai na IPFT, na kiba Tipra Motha, na kiba CPM, na kiba BJP, na kiba Congress, na kiba TPF Motha. Abo hai rok tongo, hwnkhe tak rajani mari to androso mari, ba IPFT mari hwnkhe da mari. Norok o mari hai rogo norok bo jaga rogo norok vote rinani hinwi taklai uansugwi tong. Hwnkhe to je ang kha simani, kusung kusung chwng vote rw phaikha to. Sudar sini obtini nai, nobo nai, nobo nukna, tao phaiye nukna. Kono lama sobse sudar kwrwi, tip sobse sudar kwrwi, neko gari phai tongkha hor phaiya, hor maya. Do bwrwi hinya bo pati se kok phaiya, mane kusung kusung tung phaikha. Phiri phiri sini asu, nana, nabo asu tung phaikha. Raja hi phai phaikha ba phaiya. He tao jokhon raja phano kha, raja no somorthon ma khaile ta. Hwnkhe norok bwskangni bagwino abono swngo, swngtai, nwng bwskango sabono chongmari kwplai khainai na rajano na kiba IPFT no? Rajano ma khaina nangnai ta. Hwnkhe botomani bo se tao phai tongkha ba sini han bagwi, han rok han bagwi se phai tongkha ba. Hwnkhe tei nokni, norokni o je, o agi rogo je tong tongmani jwngjal rok, abo hai rok kwbangma tai tamo tamo rok tong, o jwngjalni bising yaknani hwnkhe tak norok vote sabono rinani hinwi uansuk? Abono ta rajano rinani uansuk tonglai ta joto. Hwnkhe chwng khwnai mankha, oro Twi Baklai kamingni chakra kaka bai kaka nung chwngmo? Molindro Tripura. Molindro Tripura bai chwng phai khwna paikha, chwng to Twi Baklai kami o phai khwna paikha, hwnkhe bobo rajano no hamjago. Phiyaba chwng lukurokno abono satai chwng, oro chwng Tipra Mothano vote ridi ba IPFT no vote ridi chwng o kok saya, chwng keboni bagwi chwng against chwng kok saya. Chini kok samani, chini rutukmani hwnkhe abono chini rutukthai, chini je satai hwnkhe chwng lukurokno swngo, norok sabono chongmari kwplai khainai. Na kiba IPFT, na kiba Raja, na kiba TPF, na kiba CPM, na kiba Congress, na kiba BJP. Abo hai rokno chwng rutugo, norok sabono vote di, sabono kwplai khainani, o kwplai khaimani bisingtwino nongni odhikar, nongni tamo manthai mano. Abo hai rokno chwng swngwi tini kakani khukti chwng khnakha, bo Tipra Motha o hamjago, Raja no hamjago. Hambai.